Рука стесняется вас. Пичи Пургаысь Татьяна Петрова понна та нуналъёс праздник выллем. Арлы одӥг пол бертылэ вить нылпи пӧлысь кыкетӥ пиез Леонид. Со мотострелковой частьысь танковой роталэн командирез луэ. Котькуд нунал ӝӧк вылын пыжиськем ке, нош туспуктэмъёсын пиезлэн будон сюресэз сярысь тодэ ваёнъёсыз. Пичи дыръяз 7 толэзьысен ветлыны кутскиз ини со. Пичиысен ик котькытчы ачиз сюрес лёгылӥз: капчи атлетикая секцие, театръя, эктонъя кружокъёсы. Сыӵе ачимъяськон сямыз ик вуттӥз Леонидэз Казаньысь вылӥ военно-командной училище. Отысен кутскиз солэн ожгарчи луон сюресэз. Туэ 12-тӥ гудырикошконэ танк биатлонъя дунне чемпионатлэн финалэз Москва улосысь Алабиноысь полигонын ортчиз. Ньыль кунъёслэн быдэн куинь экипажъёссы ог-огзэс вошъяса вожвылъяськизы. Леонид Петров — танклэн командирез. Солэн экипажез стартэ куинетӥ потӥз. Ӵошатскон вань этапъёсын кужмо мынӥз. Леонид Петровлэн экипажез стартэ потыку ини Россия Китаез быдэс круглы азьпалтэ ни вал. Ӵошатскон вераны луонтэм ӟырдыт мынэ, шуэ меӵак эфирын микрофонэ комментатор Дмитрий Губерниев. Из зенитного пулемёта по вертолёту попали удачно, и снова попадание. Блестяще, друзья, вы посмотрите. Противотанковое орудие покорили. Сбили вертолёт. Блестяще. Просто блестяще. Молодец, командир нашего экипажа. Именно он стрелял. Леонид Петров. Результатъёс, ну, зол-золэсь вал туэ. Ну, мар ай, кылем аръёсын сыӵе результатъёс ӧй вал. Даже Китайысь сыӵе результатъёс, кылем арын зол соос участвовать каризы ке, тоже сыӵе результатъёс ӧз возьматъялэ. Туэ тӥни куинь экипаж, всё, 20 минутэсь, 20 минутэн с этого, с индивидуальной гонки потамын. Весь командный пункт стоя аплодирует российским танкистам. Третий экипаж: Леонид Петров, Фёдор Петелин, Михаил Половников. Синвуаськыса, шумпотыса, сюлмаськыса Россия понна висизы татын, Удмуртиын, Пичи Пургаын, Леонидлэн семьяез. Ну, ми татын «Ура!» шуса весь черекъяськом, «Попал!» шуиськом. Со данъяськон тӥ понна. Ну, туж бадӟым со данъяськон, со кыӵе ке но асьме сельские игры гинэ ӧвӧл ук. Первой кыӵе ке но тоже учкем берам, ну, вал шумпотон, а данъяськон-то берло лыктэ ай, валаськод. Трос жингыръязы тодмооссы, ӟечкылазы. Россилэн вормоназ танклэн командирезлэн Леонид Петровлэн бадӟым интыез уго. Танк биатлонъя чемпионатлэн этапъёсаз Леонид азьвыл аръёсы но пыриськылӥз, но пӧртэм мугъёсъя, техника сэрен яке экипаж туж егитэн, финалозь ӧз вуылы. Нош туэ ваньмыз ас радызъя мынӥз. Чемпионатэ эшшо одӥг пол пыриськыны Леонид табере уз быгаты ни, сыӵе куронъёссы ӵошатсконъёслэн, нош тренер луыны ӵапак интыяз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.